Rizky Ridho cover lagu Titip Cintaku, netizen mewe ingat Lesti Kejora. Rizky Ridho merilis cover baru di YouTube. Keduanya membawakan lagu Titip Cintaku milik mendiang Haji One Sutra. Aksi mereka sukses membuat netizen mewek loh. Lirik lagu yang dirilis pada 1995 itu memang begitu menyayat hati. Apalagi Rizky dan Ridho sangat menghayati lagu yang dibawakannya dalam video tersebut. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Merupakan sepenggal lirik lagu Titip Cintaku. Menanggapi cover lagu Rizky D.A. dan Ridho D.A. yang membentuk grup duo Rizky Ridho tersebut, netizen memberikan pujian. Ada juga netizen yang mewek karena ingat dengan Lesti Kejora. Apalagi Rizky D.A. diketahui pernah menjadi kekasih Lesti Kejora selama 5,5 tahun. Lagunya sedih sampai meneteskan air mata. Pasti Iki masih menyayangi Lesti karena berhubungan sampai 5 tahun itu lumayan lama. Apalagi dari nol berkarir Lesti bersama Iki. Terus berkarya Iki dan Ido, komentar netizen. Semangat Kido, jangan dengarkan netizen. Liriknya sangat menusuk hati yang paling dalam. Semoga Dede Lesti cepat kembali pulih, bangkit, ceria kembali seperti dulu lagi, dan bisa beraktivitas lagi. Tulis yang lain. Pasti sebenarnya Iki masih sayang sama Dede, dan Iki juga pasti sedih dengan adanya kejadian yang menimpa Dede Lesti, kata netizen. Hubungan baik memang masih di jalan Rizky D.A. dengan keluarga Lesti Kejora. Rizky D.A. bahkan menghubungi ayah Lesti Kejora secara langsung untuk memberikan dukungan. Seperti diketahui, Lesti Kejora telah melaporkan Rizky Billar atas dugaan kekerasan dalam rumah tangga. Pedangdut cantik itu menuai banyak dukungan semenjak kasusnya terungkap ke publik.